Matsheloni a ḓuvha ḽa ṋamusi ndi khou tama u resha vhana vhoṱhe vha Mudzimu nga dzina ḽa maanḓa ḽa Murena Jesu. This morning, I would like to greet everyone in the mighty name of Christ. Ndi vha musanda vhafunzi vho ntikedzeni Sikhwivhilu. Speaking to you today, it's Vamsanda Bontikedzeni Pastor Squibilu. Fhasi ha vhurangaphanḓa ha Mma. Under the leadership of Mma. Vhafunzi vho M.E. Ragimana. Pastor M.E. Ragimana. Vha The Living Gospel World Mission Tshilivho. Of the Living Gospel World Mission Church Tshilivho. Ndi hafha ndo rumiwa ngavho. I'm here sent by her. Uri ndi ḓe ndi kovhelane fhungo na vhakhethwa. To come and share the word of God with you. Nṋe ndi khou tenda uri ri khou yo ḓiphina nga ipfi iḽi ra ṱuṱuwedzea. I believe we're going to enjoy today's sermon and we're going to be encouraged. Ri khou yo vhala ipfi ḽa Mudzimu kha bugu yashu ya Mark. We are going to have our scripture reading from the book of Mark. Ri tshi khou i dzhia kha verese 46 u swika 51. Reading from verse 46 to 51. Kha ri vhaleliwe yone nga tshikhuwa ri ḓo kona u ya khayo nga Tshivenḓa. It reads as follows. Now they came to Jericho. As he went out of Jericho with his disciples and a great multitude, blind Bartimaeus, the son of Timaeus, sat by the road begging. And when he heard that it was Jesus of Nazareth, he began to cry out and say, "Jesus, Son of David, have mercy on me." Then many warned him to be quiet, but he cried out all the more, "Son of David, have mercy on me." So Jesus stood still and commanded him to be called. Then they called the blind man, saying to him, "Be a good cheer, rise, he is calling you." Verse 50. And throwing aside his garment, he rose and came to Jesus. 51. So Jesus answered and said to him, "What do you want me to do for you?" The blind man said to him, "Rabboni, that I may receive my sight." Nga Tshivenḓa i ri vha swika Yeriko. Hari a tshi bva muḓini wa Yeriko e na vhafunziwa vhawe na vhathu vhanzhi, ha vha ho dzula muthu wa bofu tsini ha nḓila a tshi humbela, we a vha a tshi pfi Baratimeo murwa wa Timeo. A tshi pfa zwa uri ndi Yesu wa Nazaretha, a thoma u vhidzelela a ri, "Yesu murwa wa Dafita, nkhathutshele." Vhanzhi vha mu kaidza vha ri a fhumule. Ene a mbo simesa u vhidzelela a ri, "Murwa wa Davida, nkhathutshele." Yesu a ima a ri, "Mu vhidzeni." Vha vhidza uḽa munna wa bofu vha ri, "Takala, takuwa, u khou vhidza." Ene a laṱa nguvho yawe a takuwa a ya ha Yesu. Yesu a amba nae a ri, "U funa ndi tshi u itani?" Munna wa bofu a ri, "Mufunzi wanga, ndi dovhe ndi vhone." Kha ri rabele. Muṋe wanga kha vha fhaṱutshedze u vhaliwa ha ipfi ḽavho na u ṱalusiwa haḽo nga Yesu Kristo a tshilaho, ri a livhuwa. Amen. Ṱhoho ya mafhungo haya e ra vhala i ri u guda nga maitele a lutendo a Bartimeo. The topic from the passage of what we have read, it says, learning. from the act of faith by blind Bartimaeus. Haleluya. Amen. Yesu Kristo u khou fhira u bva muḓini wa Yeriko a tshi tevheliwa nga gogo ḽihulu. Jesus was passing to Jericho, being followed by the multitude. Nḓilani hanefho zwi pfala ho vha ho dzula muthu wa bofu ane a ḓivhea sa Bartimeo. Along the way, there was a blind man called Bartimaeus. Ndivho yawe ya u dzula hafho ho vha u humbela zwifhiwa kha vhafhiraho. His purpose of sitting there was to beg the gifts from the passers-by. A pfa nga ha phosho na u ḓivha uri hupfi hu na Yesu o no khou fhira. He heard about the fact that Jesus will be passing over there. Ene tsha u thoma tshine ra wana tshi tshi ita, The first thing that this blind man did, o vha na lutamo lwa u thuseavho sa zwe a pfa Yesu a tshi thusa vhaṅwe vhathu. had that desire to be helped, as he heard that Jesus always helped people. A thoma u vhidzelela uri Yesu a mu thuse. Then he started calling unto Jesus for help. Kha ri sedze uri gogo ḽi itani musi a tshi vhidzelela. Let's see what the multitude, the great multitude, has done as this man was calling. Tsha u thoma vha ya mu fhumudza. Firstly, they try to silence him. A vha tami a tshi pfiwa nga Murena Jesu. They don't want him to be heard by Jesus. Ndi yone thaidzo ine ra i wana kha tshigwada. That is the problem of multitude. Havha vhathu vha vha tshi pfa ungari Yesu ndi wavho a eṱhe. These people used to think Jesus is for theirs alone. Vha pfa uri a huna muṅwe muthu o no khou tea u vha tsini nae nga nnḓa ha vhone. No one has to be close to Jesus except them. Vha na monopoly kha vhutshilo ha Yesu. They have a monopoly in Jesus' life. Ndi ri vha pfa uri ndi vhone vho no funa u amba uri hu ḓa nnyi kha Yesu a hu ḓi nnyi. They choose who to come and who not to. Ri tama u livhuwa Mudzimu nga vhokhotsi ashu na vhomme ashu. We thank God because we thank God for our mother and father. Vho ri ranga phanḓa vha sina u ṱalula kha gogo ḽoṱhe. They were the good leaders who never discriminated. Muthu muṅwe na muṅwe o vha a tshi kona u vha swikela. Everyone could access them. Havha vhathu vha tshifhinga itshi tsha Yesu, These people of Jesus' time, gogo heḽi, the great multitude, vho vha vha na tseḓa na uri Yesu ndi wa nnyi. they didn't want anyone to come to Jesus. Vha mu kaidza uri a songo vhidzelela Murena Jesu. And they had to tell him not to call unto Jesus. A thi ḓivhi maipfi o shumisiwaho a u mu nyamisa na u mu kaidza. I don't know which words were used here to discourage this blind man. Na Bivhili a i ngo tou amba uri ndi afhio. Even the Bible hasn't stated really clearly. Vhone vha nga ḓi humbulela uri ho ambiwa mini. But we can have a thought of what happened. Kha ri sedze uri Bartimeo u itani musi a tshi kaidziwa. Let's see what the blind Bartimaeus done. Bartimeo u ṋaṋa u vhidzelela a tshi ya phanḓa. This guy never stopped calling Jesus. O vha a songo ḓiimisela u fhumudziwa nga muṅwe muthu nga nnḓa ha ene muṋe Yesu. No one could stop him except Jesus Christ. A vhidzelela a tshi ya phanḓa. And then he continued calling. Ndi zwa ndeme vhahashu uri muthu a songo neta kha u shumela Mudzimu naho. Friends, it's important that we must never be discouraged. Let's do Jesus' work even thou. Ri songo tenda u hangwa uri ndi riṋe vhaṋe ri na vhuḓifhinduleli na vhutshilo hashu. We must never forget that we are the responsible people, or all the responsibility are upon us as people. Bartimeo o zwi vhona uri naho a na u shaedza kha zwipfi zwawe. Bartimaeus has noticed that. Naho a na huṅwe u shaedza kha zwipfi zwawe. Even though in his act U vhidzelela u ya kona. was lack a bit, but calling Jesus or calling, he could call. A sa nete a vhidzelela naho vha hone vha mu nyamisaho. He never got discouraged. Yesu a ima a ṋea ndaela ya uri hoyu muthu o no khou vhidzelela kha ḓe khae. And then Jesus said to them, "Let the person who's calling me come forth." Mafhungo anga a kha ndeme ya kuitele kwawe kwa lutendo hoyu Bartimeo. The issue here, it's for learning from the act of faith of this blind man Bartimaeus. Tsha u thoma ipfi ḽa Mudzimu ḽi ri a laṱa nguvho yawe. Firstly, the Bible says he threw away his garment. Ndi ngani Bivhili i tshi amba nga ha nguvho heyi? Why the Bible speak about the garment? I sa sokori o gidima a ya kha Yesu. Because it should have just said he ran to Jesus. Vhahashu, heyi nguvho yo vha i si nguvho zwayo. Friends, this was not just a mere garment. A si nguvho ye ya vha yo tou itela uri i mu tsireledze kha phepho. It wasn't just a garment to cover him from the coldness. Heyi nguvho yo vha i tshi sumbedza uri hoyu munna ndi bofu. The garment represented that this guy is a blind man. Ndi ngani a tshi tea u ḓivhea uri ndi bofu nga heyi nguvho? Why was it necessary for this guy to be known as a blind man because of this garment? Ndi yone thikhithi yawe ya u ṋewa zwifhiwa nga vhathu. His garment served as a ticket to him getting the gifts from people. Heyi nguvho yo vha i yone i itaho uri a kone u tsireledziwa nga vha vhonaho. The garment could also protect him from those whose sight were good. Heyi nguvho ri nga i fanyisa na khadi ya bannga. This garment can be like a bank card. Ngauri ndi yone ye vha tshi ita uri a kone u withdrawa tshelede kha vhathu ngayo. The garment could help him to withdraw the gift from the people. Musi a tshi pfa uri u khou vhidziwa nga Yesu, When he heard that Jesus is calling him, Bartimeo o tenda uri a mu vhidzaho u ḓo mu ṱhogomela. this blind Bartimaeus understood and knew that the one calling him would help him. A laṱa khadi yawe thungo. He had to throw away his garment. A laṱa tshi mu ḓiselaho zwiḽiwa. He had to throw away what made him bring food for the living. A fulufhela a mu vhidzaho. And he trusts the one who called him. Hallelujah. Amen. A fulufhela ipfi ḽi ambaho. He trusted the word that was calling him. Kha ri wane uri a tshi swika kha Yesu u itani musi o vhudzisiwa. Let's see what this blind man done when he came to Jesus. Yesu uri u tama ndi tshi u itela mini? Jesus asked, "What do you want me to do for you?" Bartimeo o vha a songo ḓaḓa. This guy was not confused. O ḓivha tshine a tshi ṱoḓa kha Murena. He knew exactly what he wants from the Lord. Vhashu, ndi zwa ndeme u ḓivha zwine muthu a zwi ṱoḓa kha Murena. Friends, it's important to know exactly what we want from the Lord. U tama u pfa ri tshi tou bula tshine ra tshi ṱoḓa khae. God wants us to name exactly what we want from him. Thabeloni kha ri ambe zwithu zwi khagala zwine ra zwi ṱoḓa kha Murena. Let's be precise to what we want from our prayers. Bartimeo uri ndi tama u vhona. Bartimaeus says that I may receive my sight. Hallelujah. Amen. O vhona zwi zwa ndeme uri a kone u vhona. Bartimaeus saw it important for him to receive his sight. Ri kha 2021 vhahashu. We are in 2021. Brethren, Ndi tshini tshine tsha nga vha tsho imela nguvho yavho nga 2020? What is it that represents or represented your garment in 2020? Tshe tsha vha tshi tshi vha itisa uri vha vhe muhumbeli a sa vhoni. The one that made you to be a beggar who couldn't see. Vha songo tenda u dzhena natsho kha 2021. Let that thing not be enter with you in 2021. Kha vha tendele 2020 i sale seli ya mulambo. Allow 2020 to be a history in your life. Kha vha tende u fara lwendo lwa 2021 vha na muya mukhethwa, muya mudededzi. Allow 2021 be a journey that you will undertake with the Spirit of God. Kha vha tende u ambara tshine Murena a khou nyaga vha tshi tshi ambara nga 2021. Allow what Jesus wants you to wear in 2021. Vha songo tenda gogo ḽi tshi vha thivhela khonani vha dzula kha 2020. Don't allow the multitude stop you to get what you need in 2021. Vha songo tendela nawe a nnyi u shanduka uri vha vhe muthu wa khwine kha vhone muṋe. Don't allow anyone to confuse you in a way you change a better person who you are. Kha vha tende u shanduka vha vha wa mulalo na mutakalo kha ṅwaha wa 2020. 2021. Allow yourself to be a changed person, be a love and peaceful person in 2021. Kha vha tende u bvula zwi vha thithisaho zwa 2020. Allow to take off all that is disturbing you in 2021. Kha vha tende u ambara nguvho ntswa ya vhuḓiimiseli kha u shumela Mudzimu nga 2021. But wear the garment that will lead you to be a righteous and a good followers in 2021. Kha vha tende u shanduka u vha muthu muswa o ḓiimisela u shumela Mudzimu nga nḓila ntswa kha 2021. Let yourself be a changed person in 2021 so that you will be able to serve God in a good way. Kha vha tende tshanduko ine ya vha bvisa kha nyofho ya vha ḓisa kha lutendo. Allow yourself to be fearless, to change in a way you will be a good follower in 2021. Kha vha tende u ṱanganedza tshanduko ine ya ita uri vha tshimbile vha wa ngoho na u imela ngoho. Allow yourself to be a truthful one, the one who would stand with the truth in 2021. Bartimeo a ri ndi dovhe ndi vhone. Bartimeo said, may I receive my sight. Ndi tshini tshe tsha vha tsho vha tsira maṱo kha 2020? What is it that had blinded your eyes in 2020? Kha vha tende u pfa muya wa Mudzimu a tshi khou fhira nga 2021. Allow the Spirit of God to talk to you, lead you in 2021. Vha tende u dzhia tshanduko ya kutshilele muyani wavho. Allow to be a changed person in 2021. Hallelujah. Amen. Bartimeo o fulufhela a mu vhidzaho. Bartimaeus had faith in the one who called him. A laṱa nguvho ye a vha o fulufhela yone tshifhinga tshoṱhe. He had took his garment away and trust the one who called him. Nṋe ndo vha ndi tshi ri vhashu ndi tshini tshine ra tshi fulufhela tshi lwaho na Mudzimu ṋaṅwaha kha ri tshi laṱe. Friends, what is it that is disturbing us to see all the goodness and to see all what God has promised us? Yesu uri, Jesus said, u tama ndi tshi u itela mini? What do you want me to do for you? Bartimeo o vha na phindulo. The blind man Bartimaeus had a good answer. Vhone vha na yona phindulo kha iyi mbudziso. Do you have an answer to this question? Ri tshi sedza muṱani wavho. When we look to your family, Yesu uri vha tama ndi tshi vha itela mini. Jesus is asking, "What do you want me to do for you?" Vha tshi sedza vhutshiloni havho. When you look into your life, mbudziso ndi nthihi, vha tama ndi tshi vha itela mini. The question remains one. What do you want me to do for you? Kha vha tende a vha bvise kha comfort zone. Let Jesus take you out of your comfort zone. Vha tende u vha na ḽiga ḽa lutendo vhutshiloni havho. And allow yourself to have an act of faith in your life. Hu na kutshilele kuswa kune Mudzimu a tama vhone vha tshi tshila khakwo. There's a new way of living that God wants you to start living. Hezwi ri tshi imba ri tshi ri u mbvisa hafha a mmbea hafha. When we sing that he takes us from here and put us there, zwi vha zwi tshi khou amba uri wa mahoḽa a si wa ṋaṅwaha. It means that the old one is not the new one. Riṋe ri funa u sumbedza uri na ngoho ri kha ṅwaha muswa. We should really be people who are changed to see that the old people has passed away and the new is born. Nga kutshilele, by the living, nga maitele othe, by the acts, all acts, zwi amba uri kha zwi vhonale uri ri kha ṅwaha muswa. Let it be seen that we are in a new year. Yesu u ya vhudzisa ṋamusi. Jesus is asking today, vha khou tama ndi tshi vha itela mini? What is it that you want me to do for you? Muvhilini wavho, from your body, muyani wavho, from your from your spirit, mushumoni wavho, at work. Yesu u na mbudziso. Jesus has a question. Vha khou tama ndi tshi vha itela mini? What do you want me to do for you? Kha ri tende ri vuliwe maṱo a tshimuya vhashu. Let's allow Jesus to open the spiritual eyes. Uri ri kone u vhona nga nḓila i si tshiṱahe. That we could be able to see the complete version. Ri kone u vhona nga nḓila ine Mudzimu a funa ri tshi vhona ngayo. That we could see what Jesus want us to see. Ndi hone ri tshi ḓo kona u amba zwavhuḓi. It's then that we'll be able to talk nicely. Ngauri ḓo vha ri tshi khou vhona. Because we'll be having a clear sight. Bartimeo o thusea. Bartimeo got help. Ngauri because o kona u fhindula mbudziso. He was able to answer the question. A iteliwa zwenezwo zwe a humbela. And that which he has asked kha vha takuwe nga was done. lutendo. Kha vha takuwe nga lutendo. Stand by faith. Vha vhone Mudzimu a tshi tshimbila navho. And see the living God walking with you. Ene u ya fulufhedzea. He is the faithful one. Mudzimu a vha tonde. May God bless you. A vha ite nga vhuthu. May God bless you. A vhe na tshilidzi khavho. And have mercy and with you. Kha ri rabele. Let's pray. Kho livhuwa Mudzimu washu nga u vhaliwa ipfi ḽavho na ṱhaluso ye ra i wana. Kha vha tonde mimiya yashu ngalo, vha i fhelekedze kha riṋe, ri takuwe nga maga maswa, ri fulufhele vhone. Nga Yesu Kristo a tshilaho Yehova ri a livhuwa. Amen. Mudzimu a vha tonde, a vha ite nga vhuthu, vhana vha Mudzimu, ri a livhuwa. Amen. Amen. Ndo hangwa.